Nyob rau lub caij nyoog xyoo 1950 ntawd, txawm muaj ib lub zos Tsua Tsov. Lub zos Tsua Tsov no mas yog thaum ub tej niam tej txiv lawv yeej ib txwm nyob, nkaum nyob hoom nkaum cob fab, nkaum Nyab Laj ua tsov ua rog los mus. Los mus txog niaj hnub niam no los lawv yeej tseem niaj hnub nyob. Mas nyob rau lub caij nyoog ntawd, mas thaum ntawd tej niam tej txiv lawv nyob rau hauv lub zos Tsua Tsov hauv. Lub zos Tsua Tsov ntawd mas yeej tsis muaj neeg coob li na, muaj thaj tsam li xya yim khub qhua los mus nyob rau hauv xwb. Mas nyob rau thaum ub ntawd tej niam tej txiv mas lawv nyob mas lawv coj pob kws ntau ntau tas zog na. Mas txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Ntxoov Kaim no, mas yog cov kwv tij Hmoob Thoj na. Mas yawg Ntxoov Kaim no mas nyiam nyiam ua teb pob kws nyob rau nruab zoov nruab tsuag. Mas yawg Ntxoov Kaim mus ua teb pob kws mas ua ntau ntau tas zog na. Mus ua mas tsheej txhab tsheej txhab nyob rau tom teb xwb. Thaum no yawg Ntxoov Kaim txawm mus luaj tau ib daim teb npuab kiag rau ib co teb yeeb nyob rau puag pem kwj ha, puag pem kaum roob ntag. Thaum yawg Ntxoov Kaim mus luaj mas lub hav ntawd mas yeej muaj ib txwm ib txhiab ib txhis, yeej muaj muaj dab phim nyuj vais tas zog li na, muaj kauv dais npuaj teb coob tas zog thiab no. Ces yawg Ntxoov Kaim ntawd txawm mus nyob rau puag pem ib lub kaum hav lauj, mas tej neeg yeej mus tsis txog li na. Lub hav ntawd mas nws ua ib lub hav zawj kiag rau puag sab nraud, ho mus sab nraum no mus ces mus kiag ib nyuag ncua kev sab nraum no, thaj tsam li ib tav su dua ntag lawm mam li mus txog na. Tiam sis tus yawg Ntxoov Kaim no mas yog ib tug neeg muaj hwj chim muaj meej mom, yeej tsis txawj dab khwv koob dab tsi li ntag, tsis txawj tso dab nyuj ciab zeb ntais, yeej tsis txawj li. Tiam sis tus yawg Ntxoov Kaim no yog ib tug neeg txaus ntshai muaj hwj chim, ntsej muag paig txig hwj txwv dawb paug puag saum pob tsaig ti nkaus nram hauv siab no ntag. Ho plaub hau mas ntxhov nphoov xwb, qhov muag dub nciab plaub muag mas tsaus nti xwb, taub ntswg mas caj so nciav xwb ntag. Thiab tus yawg Ntxoov Kaim no mas tsis hais dab li na, txawm tib neeg los yog koj mus ntsib kiag lawm ces koj yeej ntshai li thiab ntag, yeej ua txaus koj rhiab tshaj plaws li thiab no na. Ces thaum no tus yawg Ntxoov Kaim no txawm mus ua tau ib thaj teb pob kws nyob rau puag pem kaum roob kaum hav. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm mus ua tau ib thaj teb pob kws ntau ntau tas zog na. Nyob rau txheej thaum ub ntawd tej niam tej txiv lawv ua teb mas ua nplej mas ua tsawg tsawg na, rau qhov hais tias teb chaws no niag muaj muaj nroj niag fab fab tas zog ces lawv ua tsis laib ntau. Pob kws mas nws ho yog tus yub loj ces nws loj kiag ntxoov kiag lawm ces nim no fab tsis tau nroj lawm. Ho nplej no mas yog tus yub me, ces fab kiag ntxoov kiag tuaj mus lawm lauj no ces nplej yuav tsis yeej cov niag nroj lawm no. Mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas tsis muaj tshuaj es yuav tua li tam sim no thiab no, xuas tes dob li xuas hlau nthua tas lub neej xwb no na. Ces tej ze zos ntawd ces txawm muaj muaj nroj ua quav poj quav pwm ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li tsis ua lawm. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li mus ua rau puag pem kaum roob kaum hav pem ntag. Thaum no yawg Ntxoov Kaim txawm mus ua tau daim teb pob kws ntawd ces yawg Ntxoov Kaim ntais tau ntau ntau tas zog lauj. Yawg Ntxoov Kaim ntais tau ib txhab zuav zaws rau pem teb xwb ntag. Ces ua cas los nyob nyob tau ib tog xyoo kiag, los yog txwm nkaus ib xyoos kiag lawm los mas, ces yawg Ntxoov Kaim cov pob kws ntawd ces yeej ev tsis tau tas los noj li na. Ces yawg Ntxoov Kaim cov pob kws ces nas tsuag ces noj coob tiag tiag li no na, nas tsuag thiab nas ntsooj na. Thaum yawg Ntxoov Kaim mus ntaus ces mus ntaus ib xuj no ces ntaus tau tsheej ntas kawm xwb ntag los tsheej pheej kawm xwb ntag na. Ces yawg Ntxoov Kaim ntaus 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 ces txawm muaj siab lauj. Yawg Ntxoov Kaim txawm muab cov nas ntawd ev coj los rau nram zos, cov sawv daws pom, kwv tij sawv daws pom ces cov neeg txawm muaj siab lauj. Txawm muaj siab muaj ntsws ces txawm mob siab tias, Cas yawg Ntxoov Kaim yuav ntaus tau nas coob tag npaum li ne, ntaus qhov twg ne? Txawm hais li ntawd ces thiaj li nug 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 yawg Ntxoov Kaim ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li qhia tias ntaus puag pem teb, ntaus nraum txhab uas tuaj noj pob kws es coob coob es ntaus nraum txhab. Nas ntsooj nas tsuag ces sib xyaw daws tau ib niag ntas kawm loj ntag, ib kawm pheej kawm loj ntawd ntag. Ces cov me nyuam yaus lauj, thaum ntawd mas kuv tseem hluas na, txawm me nyuam yaus me me xwb ces lub caij nyoog ntawd lauj, ces lawv txawm tuaj mus ntag lauj, txawm mus hais yawg Ntxoov Kaim tias, Ub, txiv yawg, ua koj puas kam? Yog koj kam no cia uas peb mus ntaus thiab los pom, peb mus nrog koj ntaus ib ob zaug thiab. Ces yawg Ntxoov Kaim mas yawg Ntxoov Kaim tias, Mus na me, tes nas no xwb, leej twg hniav tsis kam na, nyiam ntaus koj tsij mus na, koj tsij mus ntaus los me. Thaum yawg Ntxoov Kaim hais li no, ces kuv thiab kuv txawm muaj ob tug kwv tij npawg Ntaj thiab, npawg Ntaj thiab npawg Pov peb, peb leeg. Mas lub caij nyoog ntawd mas yawg Ntxoov Kaim mus nyob rau lub hav zoov ntawd mas, yawg Ntxoov Kaim mas yog ib tug neeg laus neeg paub tab lawm os, mas txawj txuag tshaj plaws li no na. Ces thaum no lauj, ces peb txawm nrog yawg Ntxoov Kaim mus lawm. Ua cas mus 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 txog rau puag pem chaw zov nas lauj, pem yawg Ntxoov Kaim txhab lauj. Ces ntuj teb ntsiag moo to xwb lauj, lub caij nyoog ntawd mas thaj tsam li uas nim no 4 moos yuav luag tsaus ntuj lawm ntag lauj. Kab kauj kab ziag ces kab tsaus ntuj ces quaj xim niab tsuag qees xwb ntag na. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais tias, Cov me nyuam na, nej tuaj txog lawm, peb txawm yuav ntaus nas ua dab tsi los xij, xyuam xim na. Kuv tuaj nyob tau ib xyoos ob xyoos no rau qhov no, yeej muaj muaj ub muaj no tiam sis mas yus xyuam xim xwb ces yeej tau lawm mas tsis ntshai. Txawm hais li ntawd, ces yus me nyuam yaus tsis paub dab tsi li na. Ces twb yuav vam hais tias ntaus tsuag tsuag tau nas ces yuav muab hlawv tsuag tsuag ci noj ntxuag mov ntag no lauj. Thaum lub caij nyoog no ib leeg kuj ntim tau ib pob mov lawm thiab. Mus txog ces yuav ntaus nas ces yuav ci nas noj ntxuag no ntag na. Ces ua cas pais nyob zoj tib me chim xwb, txawm mus ntaus zoj, txawm mus, thaum lub caij nyoog ntawd mas tsis tau muaj teeb nyem teeb kab li na, ces taws tsau li taws tsau xwb ntag no lauj. Ces mus nyob zoj ib pliag zoj tsaus ntuj thaj tsam 8 moos kiag ntag na. Ces yawg Ntxoov Kaim twb qhia tias kom phua tsau, ces phua tau ib leeg ob peb teg tsau muab sub nkig nkig tas zog lawm lauj. Ces nyob rau hmo ntawd ces peb txawm mus ntaus nas ntag lauj. Thawj hmo ces thawj zaug lawm, mas nyob rau ib lub niag tsev deb tsawv nram hav no ces koj mus ntaus nas ces ntaus tag ces koj rov qab los nyob ib pliag zoj thaj tsam li 1 xuab moos tawm li ntawd, kom nas rov qab tuaj coob coob ces mam rov qab mus ntaus no na. Mas nyob rau lub txhab ntawd mas koj mus ntaus mas koj yuav tsum Xov vaj loog ncig no na, koj mus txiav cov niag quav kwm es nplua nplua ntawd na, coj mus xov ncig ces xov kom txij nkaus hauv siab. Sab nraud ces koj teem pas teem pas rau, nas tuaj ces nas taug cov pas ntawd tuaj ces dhia rau pauj rau pauj sab hauv nce noj pob kws saum txhab lawm, noj pob kws ntawm tej tw txhab ntawd lawm no na. Tsis paub hais li kab mas du tas siab nrho li na. Ces thaum no lauj, ces mus ntaus ib xuj ces tau ub coob tas siab na. Taws kiag tsau mus ces plaub leeg ces nyob rau plaub ceg kaum ces dhia pib pauj los ntag lauj. Dhia pib pauj pib pauj los xwb ces peb ntaus ces ntaus zog tib pliag xwb ces tau muaj rau xya caum tus ntag, ib nrab los yog ntsooj, ho ib nrab yog nas tsuag ntag. Thaum no txawm muab nqa kiag los txog tua tau rau tom chaw no, txawm los nyob kiag rau tom qhov cub no lawm lauj. Mas nyob rau ntawm yawg Ntxoov Kaim daim teb ntawd mas tsis muaj dej nyob ze no lauj, nyob ib nyuag qhov deb tsawv thaj tsam li 100 tawm mev no na. Ces ub yawg Ntxoov Kaim txawm hais tias, Ua neb ob tug nyob es ib tug hluas nrog kuv es nqa lub raj ntawm neb, wb mus nqa dej los peb yuav noj mov no lauj. Ces thaum lub caij nyoog ntawd ces tseem tab tom tshuav kuv thiab npawg Pov wb, ces npawg Ntaj txawm nrog yawg Ntxoov Kaim mus nqa dej lawm no na. Ces ub yawg Ntxoov Kaim mus nqa dej ces ob niag hluas wb ces wb tsis paub dab tsi li lauj, lub caij nyoog ntawd os. Ces wb txawm nkaus ntho cov nas ntawd coj los plhov ntag na lauj. Muab cov nas ntawd coj los plhov tsuag tsuag es yawg Ntxoov Kaim nkawd los ces muab ci kiag peb yuav noj mov no na. Ces nkawd mus los deb thiab lauj, ces wb muab cov nas ntawd plhov tsuag tsuag tau muaj xya yim tus ntag, tsw kub hnyiab lawg thoob plaws lub tiaj ntawd ntag no lauj. Tsw kub hnyiab lawg ho nim no wb muab coj los ci kiag, thaum ntawd mas yeej tseem tshuav ib qho dej nyob rau hauv ces wb muab raug tsuag tsuag ces wb muab coj los ci dab rhuv ntag. Kua roj mas nrog txij txij txej txej rau hauv qhov cub xwb no ntag lauj. Ces ub yawg Ntxoov Kaim los txog ntag lauj, ces wb twb muab nas ci siav tag lawm ntag. Ces Ntxoov Kaim los txog ces wb tseem ib rhais ces tseem tab tom ci, ho ib rhais ces twb ci siav lawm no na. Ces Ntxoov Kaim ncaj nraim los txog ntua ntawm tawm plaws qhov rooj ua cas tsw kub hnyiab lawg xwb ntag. Yawg Ntxoov Kaim txawm hais tias, Ub, ob tug tub, neb muab nas hlawv puas yog? Hais li ntawd ces wb txawm tias, Yog mas yawg, uas wb muab hlawv tso os nim no neb los txog ces peb ci, wb ci tib si siav siav ces neb los txog ces peb noj mov xwb ces rov qab mus ntaus dua ib xuj xwb. Yawg Ntxoov Kaim taug co nto xwb ntag, yoj tav toj ntxiag xwb. Yawg Ntxoov Kaim tias, Ub, tsis khw na ob tug tub lawm. Kuv twb hais tias kom neb xyuam xim no ne cas nej tsis nkag siab li. Teb chaws no teb chaws qus qus na, teb chaws muaj muab cov niag tsiaj npab ntev ntawd na. Mas kuv hais rau neb tias kom xyuam xim no mas txhob muab tej nas hlawv, txhob muab ci li. Muab nws ntub dej rau laus tshauv ces dob, dob tag ces hais xwb no ho, ua cas neb txawm ua li no thiab, twb tsis pub plhov lauj. Ub, yog nej ua no mas tsis khw na ob tug tub na. Kav liam tsis ua cas, kuv los twb tuaj nyob tau ntev xyoo rau qhov no lawm thiab nyaj tsis ntshai. Nyaj tej tsiaj tej tus tswv xeeb teb xeeb chaw tej no los nyaj yuav sib swm nrog kuv tas lawm thiab ces nyaj ua siab loj tsis ntshai seb. Yog ci tau lawm ces koj tsis muab los peb noj, txhob tham lus dab tsi ntau ntau. Muab los peb noj tsuag tsuag peb yuav rov qab mus ntaus dua ib xuj seb tsam kaj ntug lawm lauj. Thaum lub caij nyoog ntawd ces twb yog 9 moos ib tag, yuav luag txog ib tag hmo thaum ntawd lawm ntag no na. Ces ua li cas lauj, yawg Ntxoov Kaim ces twb poob siab nthav lawm ntag lauj. Ces tab tom muab mov coj los noj kiag txog nrab xwb ntag. Noj txog nrab kiag xwb ces ua cas cua nplawm ntws, ib nthwv cua tshau lug sab tsev nrad tuaj dhau plaws rau puag pem ub lawm. Mas nws tsis zoo li cua hlob mas yog cua hlob raws tha maj xaj no mas nws yog cua mas maj mam tuaj ntuj nthwv ntuj nthwv ho vij vij vooj vooj vij vij vooj vooj mus los los rau ub rau no. Ua cas nthwv cua no yuav mus txawv tag npaum li ne? Teb nthwv nrov vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj tuaj cem dhau plaws rau puag pem ub lawm xwb. Nroo ntws rau puag pem hauv roob lawm xwb ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim poob siab nthav lauj, yawg Ntxoov Kaim hais tias yuav qhia no los tsam peb sawv daws tsis tau luag thiab ho ntshai thiab. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm ua ib twb ywj tsis qhia li ntag. Yawg Ntxoov Kaim txawm paub lawm los yawg Ntxoov Kaim yeej tsis qhia hais tias yog nim no dab, muaj dab phim nyuj vais los hem peb li no ntag na. Ces ua cas yawg Ntxoov Kaim nyob ua tug tsis paub li. Peb noj mov tsuag tsuag tag nrho peb rov qab mus ntaus nas kiag ntag na. Cas taws leej tej tsau mus txog ntua rau tom txhab na has ua cas, ub, mus dhia kiag rau hauv txhab plaub leej mus nyob kiag plaub tug ceg kaum nim no ncej tag nrho xwb. Ub, ua cas ntaus nas ces nas mas dhia dawb vog saum txhab nrov pib pib pauj pauj los rau hauv av xwb ntag. Ces ntaus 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 kiag tau ib pawg rau hauv qab txhab lawm ntag, ua cas cov nas ntawd es ho tsis dhia saum txhab los li lawm, ho dhia sab nraum zoov nraud los mus lawm xwb no lauj. Dhia sab nraum laj kab taug cov nqaj sab nraud mas dawb vog dawb vog dawb vog dawb vog los mus rau hauv no xwb. Ces peb ntaus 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 ces ub, qaug zog tas li lauj. Ces ntaus tau tej niag pawg nyam zaws hauv qab txhab hauv xwb ntag. Ces cov nas ntawd ces yawg Ntxoov Kaim ntsia ces ua cas ho tsis yog los saum txhab los, raws qhov tseeb tiag tiag raws tha maj xaj mas yuav tsum yog hais tias koj ntaus ces nas khiav saum txhab, koj muab nas puav tau chaw ti ces nas dhia saum txhab los mus khiav tawm xwb. Ua cas zaum no ces ho tsis yog dhia saum txhab los lawm no na, dhia sab nraud los mus lawm no lauj. Mas nrov kig kig kuj kuag sab nraud ho, ua cas dhia dawb vog dawb vog dawb vog sab nraud mas nrov pib pauj pib pauj pib pauj los rau hauv txhab no. Ub, yawg Ntxoov Kaim ntsia zoj, yawg Ntxoov Kaim hais tias, Ub, cov me nyuam, tau los tsis ntau lawm. Thaum ntawd mas peb tseem caum nas nce toj nqis hav pib pib pub poog rau hauv vaj na. Ces yawg Ntxoov Kaim muab ntsia ntsia, yawg Ntxoov Kaim tias, Ub, tsis khw lawm na. Yawg Ntxoov Kaim thiaj li cheem kiag peb ntag na. Cov me nyuam, tau lawm, tau lawm, ntaus li no xwb tau lawm. Ntaus lawm noj tsis tas lawm, yuav li no xwb. Mas nas txawm dhia ntsuab qees sab nraud los lawm, nas twb tsis tau tsuj li lawm. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais kiag li ntawd ces peb txawm cia li tsum ntsuag qees. Ua cas ntsia cas cov nas pheej txawm dhia sab nraud los khiav ntsuab qees dawb vog cuag pov txhaj kws rau hauv tej qab lawj qab txhab hauv xwb no na. Ces yawg Ntxoov Kaim hais li no lauj, Cov me nyuam na, cov no ces kav liam, xaiv tsuag tsuag ob peb tug loj nqa mus xwb tso, uas cov me ces kav liam na. Es peb twb ntaus tau coob coob rau tod lawm ces yuav cov tod xwb. Mas thaum yus tseem yog me nyuam yaus mas yus hais tias, Ub yawg, twb ntaus tau lawm ces nqa kom tag nrho los pob. Tos me peb muab nws khaws tsuag tsuag ntim rau hauv kawm no ces peb ev kiag los mus xwb. Txawm hais li ntawd, ces peb tsis paub dab tsi lauj, ces txawm muab cov niag nas khaws tsuag tsuag puv nkaus kawm ces txawm muab ev kiag los mus. Los mus txog ntua rau tom yawg Ntxoov Kaim lub tsev teb. Yawg Ntxoov Kaim lub tsev teb, lub xa nas teb ntawd mas nws ua nyob rau nram hav no, mas yog lub teb, lub tsev teb uas xov na, xov zoo lawm thiab ntag, xov las ntoo zoo ncig lub tsev teb, qhib kiag qhov rooj nkag nplho rau hauv tsev. Ces thaum ntawd ces cua nrov nroo ntws lawm ntag na. Ces txawm muaj kiag ib lub suab cuab npua ntawd lawm ntag, Zeb no puag saum roob tuaj lawm ntag lauj. Ho txawm muaj ib lub suab quaj kiag li suab npua, suab cuab kiag li cuab npua lawm ntag, Iu no puag saum hauv roob tuaj kiag lawm ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais tias, Ub, cov me nyuam na, hmo no mas nej muab cov nas no ci mas ntshe yuav txhaum me ntsis tus dab twj tswv lawm na. Ces tsis ua cas, kuv mam li thov seb lawv hais li cas no na. Ces thaum no yawg Ntxoov Kaim muab kiag tau ib qho mov, nqa kiag tau ib qho mov, de kiag tau ib qho nqaij ntag, coj mus hu fiv lawm nraum pob ntoo, tso kiag rau saum pob ntoo hais tias dab teb dab chaw, dab tus tswv teb chaws ntawd ces hu los noj ntag, kom los pov hwm pov yawm tsis pub niam no los mus ua li cas tau rau lawv ntag. Lawv tub lag tub yau tsis paub es lawv thiaj tau ua txhaum li ntawd xwb los kom tau zam lub txim lauj. Ces yawg Ntxoov Kaim pem ob pem tag nrho thiab thov thiab rau mov rau saum lub pob ntoo dab twm tswv los noj no ntag lauj. Ua cas tib pliag zoj xwb, yawg Ntxoov Kaim rov qab nkag loo los rau hauv tsev. Ua cas txawm siv los hnov zoo nkaus li tej miv los sib txeeb mov noj tom pob ntoo ces ngi ngau ngi ngau ngi ngau ngi ngau ngi ngau ngi ngau rau tom pob ntoo lawm no ntag lauj. Ces thaum no yawg Ntxoov Kaim poob siab nthav ntag na. Mas yawg Ntxoov Kaim ntawd mas yog ib tug neeg muaj hwj chim muaj meej mom na. Ces txawm muaj dab txeej dab qus los yeej los tsis tau ze yawg Ntxoov Kaim li. Mas yawg Ntxoov Kaim no yog ib tug neeg muaj hwj chim heev. Dab txeej dab qus dab pib nyuj vais kiag los yeej los tsis tau ze yawg Ntxoov Kaim li. Rau qhov yawg Ntxoov Kaim no yog ib tug neeg lub ntsej muag muaj hwj chim heev. Thiab tsis tas li ntawd yawg Ntxoov Kaim no yeej muaj ib lub pov haum zoo nyob rau hauv yawg Ntxoov Kaim lub nrog cev lawm no na. Ces thaum no lauj, yawg Ntxoov Kaim lawv mloog zoo zoo seb yuav ua li cas ntxiv lawm xwb no ntag lauj. Ces thaum lub caij nyoog ntawd ces peb cov hluas ces peb sib tw khiav los zaum puab uas yawg Ntxoov Kaim xwb no lauj. Sib tw los mus tso nraub qaum sib puab nrog yawg Ntxoov Kaim xwb. Txaus ntshai tam sim neej no lauj. Ces tsis paub ua li cas lauj. Thaum ntawd ces twb yog 12 moos kiag ib tag hmo lawm. Yuav los mus tsev los kuj yog ib qho niag deb tshaj plaws li thiab. Ho yuav nyob los kuj yog txaus ntshai tshaj plaws li. Ua cas tej hmo ntawd mas hmo mas yuav ntev tam sim neej li lauj. Ces peb yuav nyob tib pliag rau tsev, yawg Ntxoov Kaim txawm tias nyob twj ywm na, tib pliag seb uas puas yuav hnov dab tsi tshwm sim li cas mus ntxiv li cas. Ces lawv nyob thiab peb nyob tib pliag zoj xwb ntag lauj. Ces ua cas nrov zig zawg zig zawg zig zawg sab nraum phab ntsa zoo nkaus tej aub los tej npua tshiav tsev ntawd na. Ces xa ua tsev co nto ntag lauj, tsev mas xa ua co qig txoog xwb ntag. Ub, txaus ntshai tiag tiag neej no li lauj, txaus ntshai tiag tiag li lawm lauj. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, yawg Ntxoov Kaim los yeej tsis txawj ib zaj khawv koob li thiab. Yawg Ntxoov Kaim tsuas npaj rawv ib rab phom Hmoob uas nim no tua yuaj xob ntawd xwb no lauj. Ces yawg Ntxoov Kaim los yeej tsis paub ua li cas thiab. Ua ces tsev to qig txoog, co qig txoog ho, ua pob zeb pob ntoo ces nyob nyob ces poob rau poog rau nram tej tog tsev, nyob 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 poob rau poog rau nram tej qaum tsev ces xa tsev co nto ho tsev zuav zaws xwb no ntag na. Ces tsis khw lauj, yawg Ntxoov Kaim tias tsis khw lauj cov me tub lauj. Zaum no neb tsis tsim txiaj neb tsis xyuam xim ces thaum zoo li no lawm ces peb muab siav ciaj pauv siav tuag xwb. Sib tw dhia lawm xwb ntag na tsam no na. Dhia lawm puag nram zos seb zoo li cas xwb na. Ces thaum no lauj, peb dhia ces peb sub kiag peb cov tsau uas peb tua tua nas ntawd, peb coj mus ntaus nas ntawd, sub kiag nkig nkuav lauj, ces peb txawm tab tom npaj kiag taws kiag tau ib leej ib teg tsau ces yuav npaj tuaj mus ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim kwv rab phom Hmoob ces yawg Ntxoov Kaim lawv qab ho peb cov hluas ces peb ua ntej ntag no lauj. Peb ua ntej ces tus dab ntawd, dab phim nyuj vais ntawd caum peb no ntag na. Peb los mus ces peb taug kev ces ris ruaj ris ruaj sab taug ob sab ntug kev ces khiav nrov nqaj to xwb ntag. Ntshe xoom xaim ntshe yog ib khub niam txiv los yog ib niam tub ntag na, mas nws khiav tau muaj ceem heev ne. Ces kib kuaj kib kuaj sab tod, kib kuaj kib kuaj sab tod no thiab, tiam sis mas tsis kam los ua li cas rau nim no yawg Ntxoov Kaim li no lauj. Ces ub los los tib pliag zoj nram hav no xwb ntag, ces npawg Pov nroo kiag ntag. Npawg Pov hais tias, Ub txiv yawg, mob kuv plab heev, ntshe pas tas peb noj nas ntshe, nim no cov nas rog rog ntawd ntshe mob kuv plab heev, kuv mus plob sab mus hav sub tsuag tso, peb mam los mus nawb, nyob ntawm nej tos nawb. Yawg Ntxoov Kaim txawm cheem zoj ob suab hais tias, Ub me tub na, tej no tsis zoo plob sab li na, tsis mus li na, yog koj yuav plob sab mas tsis tau li na, tsis khwv li ntag lauj. No ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais kiag li ntawd ces, ub, tsis tau lauj. Ces npawg Pov txawm tias, Tsis tau na yawg Ntxoov Kaim ne, mob plab dhau yuav tawm tam sim no li ntag, nej tos kuv tso kiag ntawm no xwb peb mam mus. Ces peb txav zog ob ruam thaj tsam li nim no 5 mev nram hav xwb, ces npawg Pov txawm zaum ntua ntawd ntag, mob plab heev dhau lawm. Zaum ntua ntawd ces ua cas ntsiag to xwb, ua cas tsuas hnov npawg Pov qw tib suab ua no pem xwb ntag. Ces tes tsau cig tsum rau hauv av xwb, peb khiav ceev ceev mus txog ntua ces ua cas ho tsis pom li. Tsis pom npawg Pov li lawm, peb hu tsuag tsuag hu tsuag tsuag los ua cas tsis pom li. Ua cas ub tsaus ntuj ntag lauj, ces ua cas peb nyob nyob na tsis pheej poob ri rhuaj ri rhuaj ri rhuaj pem saum ntoo los. Ub, peb mam li tsa kiag tes tsau siab siab ntsia mus rau puag saud na. Ub, npawg Pov ib kaj hnyuv ces twb hlauv ua kaj ua kauj saud los rau hauv no, hnyuv mas ntev tsis ntev los rau hauv no. Ua cas tsuas pom rov qab nqws zus nqws zus nqws zus nqws zus rau puag saud lawm xwb. Mas taws tsau mas nws tsis zoo li xab maim no yuav kab teeb nyem na, muaj cov teeb ntiv teeb nyem es kab mus pom lub yeem deb deb ntawd. Taws tsau ces tes tsau ntsa ces pom ib nyuag qho deb tsawv rau saud, ces txawm ploj lawm. Ces ua cas ntsia mus ntawd saud, ces ua cas txawm pheej, txoj hnyuv ces txawm pheej nqws zus nqws zus luv zus luv zus rov qab nce toj rau puag saud lawm. Ces saud ces tes tsau mus tsis pom ces tsis kawg qhov muag lauj, ces ub tsis khwm lauj. Npawg Pov tej zaum yuav tsis zoo lawm na. Peb cia li khiav ntag na cov me nyuam na. Koj neb khiav tau ceev npaum cas zoo npaum li ntawd ntag, sib tw khiav xwb ntag. Thaum no yawg Ntxoov Kaim txawm pha kiag wb peb tshuav peb leeg lawm xwb ntag. Cov nas no muab pov tseg ntawm no tsis tha noj tsis tha yuav li lawm ntag na. Txo plhuav kawm nas ntawd pov nrov poog rau ntawm av ntag. Ces peb sib tw dhia lauj, dhia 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 los ces thaum no ces ib tug sab kev sab tom no ces ntsiag lawm na, tab sis mas tus sab kev sab tom sab laug tom no ces txeem nrov npaum qub ntag. Nrov zig zuag zig zuag zig zuag ho nrov kib kuj kib kuj kib kuj npaum nkaus li ib tug aub khiav raws ntug kev sab tod nqis hav thiab no ntag lauj. Ces thaum no lauj ces peb sib tw dhia ces dhia dhia los txog ntua rau puag nraum Hmoob cov teb. Nyob rau sab nraum no mas Hmoob tuaj mus ua teb coob coob tas zog lawm thiab no. Ces Hmoob tuaj mus ua teb liab vog rau ub rau no ho Hmoob los yeej tuaj mus pw teb coob coob. Sab nraum no mas Hmoob tuaj mus ua ib co teb yeeb mas tab tom txiv yeeb mas dub vog neeg tuaj mus pw hlais yeeb ntsuab qees lawm lauj. Ces peb dhia los txog ntua nraum no, txog ntua rau pem luag teb xwb ntag. Ua cas ntsia kiag rau nram hauv ntej, teb tus dub nciab ho npab ntev ntev ho nres nroos nram no ntag. Ub, tsis khwm na, yawg Ntxoov Kaim txiav kiag tau ib voj tooj liab ntev npaum nkaus li ib dos, rau ntua yawg rab phom Hmoob rau tib peb nrov poog txawm lug nram no xwb, xam ua nim no ntsaj tib suab qw nrov tsis nrov nram ncauj ke no tuaj. Ces thaum no nrov vij vooj vij vooj rau puag tom ntug kev lawm ces pem diaj ceev ceev los mus txog ntua rau nram no. Txog ntua puag nram Hmoob lub tsev nram no ces txawm muaj ib tug txiv yawg tuaj mus pw rau nram lub tsev nram no, txiv yawg ntawd mas hu ua yawg Paj Ntxawg no na. Ces yawg Paj Ntxawg txawm ho tuaj pw rau puag nram teb no hlais yeeb, ces yawg Paj Ntxawg mas yog ib tug neeg uas quav quav yeeb tas zog lawm. Ces peb dhia vij voog los mus txog ntua rau nram tsev nram no ces peb txawm mus txog ntua ces qw kiag yawg Paj Ntxawg. Ces yawg Paj Ntxawg tseem haus haus yeeb na, mas yawg Paj Ntxawg no mas yeej yog ib tug neeg mus kawm Nyab Laj teb los na. Ces lus Nyab Laj los yawg Paj Ntxawg paub, ho khwv koob ub no nram Nyab Laj, yawg Paj Ntxawg mus kawm tag los ces yawg Paj Ntxawg paub tas zog no lawm. Tso dab nyuj ciab zeb ntais los yawg Paj Ntxawg yeej paub tshaj plaws li no na. Ces ub lawv khiav khuav los mus nkag kiag rau hauv yawg Paj Ntxawg tsev. Yeej tsis tos Paj Ntxawg qhib qhov rooj li, dawj kiag phab ntsa nkag plho rau hauv xwb ntag. Ces lawv txawm hais tias, Ub, txiv yawg Paj Ntxawg na, hnub no peb mus txob tau plaub lawm mas thov lauj, thov koj pab peb lauj. Ces piav tag tag nrho hauv paus ntsis lus xwb ces yawg Paj Ntxawg txawm hais tias, Tsis ntshai, yog nim no li nej xwb mas tsis ntshai. Ua siab loj. Yawg Ntxoov Kaim, thaum ntawd mas yawg Paj Ntxawg thiab yawg Ntxoov Kaim ntawd mas yog ob kwv tij na. Ces yawg Paj Ntxawg yog tus tij, yawg Ntxoov Kaim yog tus kwv no ces yawg Paj Ntxawg txawm hais yawg Ntxoov Kaim tias, Txiv Ntxoov Kaim, nqa thooj saj ntawm no coj mus hlawv tom qhov cub koj soj. Ces thaum ntawd ces cua hlob txog tes kiag lawm ntag lauj. Nrov vij vij vooj vooj ntawm tes qab vaj tsib taug lawm xwb ntag no na. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm muab kiag tau thooj saj uas luaj nkaus nrig ntawd coj mus pov rhees tom plawv qhov cub ces txawm kub hnyiab txi txi txej txej txi txi txej txej ces, ub, thaum ntawd ces tsw fiav ntxiag tsw kub hnyiab lawm xwb ces thaum no lauj ces qhov uas quaj quaj li tus npua qhuav quaj thiab qhov uas nim no ua cua hlob los ze ze tsev ntawd ces txawm ntsiag zog txav zog rau puag pem ub lawm ntag. Ces txawm mus nyob rau sab ntug teb sab tid ces txawm quaj tas zog, ze, ze, aw, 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 ze, ze, aw, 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 no ntag. Ces ub, yawg Ntxoov Kaim los peb ces ntshai tsis yuav plig tag nrho li lawm ntag lauj. Ces thaum no yawg Paj Ntxawg txawm hais li no na, yawg Ntxoov Kaim tus hlob Paj Ntxawg ntawd txawm hais tias, Kwv, uas nej zaum ntawm nej es txhob ntshai, ces nej sim mloog kuv sim ua seb nws ho yuav zoo li cas no na. Ces ua cas yawg Paj Ntxawg txawm qhib kiag nws lub txwm ntag lauj. Ces yawg Paj Ntxawg txawm txheev tso tso ob zaj khwv koob rau nws tus nyuj ciab ntag. Ces nws txawm hais kiag tias, Ob, me tub na, txog koj caij koj nyoog, koj yuav noj roj nqus ntshav, ces koj mus ntag na. Koj ncaj nraim mus noj rau tus dab ntxoog dab tso, tus dab ntxoog dab qus uas los quaj quaj puag pem roob pem ntag. Taw kiag qhia kiag npe rau xwb, ces tus nyuj ciab ntawd nrov khib khauj khib khauj hauv lub txwm xwb. Ces yawg Paj Ntxawg qhib plho ces ub, nrov voog lawm ntag lauj. Nrov voog lawm ntag lauj, ces ua cas teb pliag zoj hnov quaj cuag niag npaum npua qhuav, nrov ze, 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 aw, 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 aw no puag tim taw tsua. Mas yawg Paj Ntxawg daim teb ntawd mas nyob puag kiag taw tsua sab tid no lauj. Mus thaj tsam li 40 50 mev ces twb ti nkaus tim taw tsua lawm no na. Mas yawg Paj Ntxawg cov laus no mas lawv tuaj ua yeeb mas lawv yeej tsom tej qhov npos npos puag puag taw tsua es npos npos ntawd xwb ntag no lauj. Ces ub, lawv mam li quaj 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 mus ntsiag kiag rau puag tom ib lub niag qab tsua lawm lauj. Ces yawg Paj Ntxawg txawm hais tias, Tsis ntshai os cov me kwv, kuv muab tua tuag lawm tsis ntshai no. Ces ub, lawv txawm pw hmo ntawd ib hmo kaj ntug. Ces lawv txawm mus kaj ntug txoog xwb ces yawg Paj Ntxawg txawm hais li no ntag na, Uas kuv twb muab tua raug mob thiab sab heev lawm. Ces uas nim no kaj ntug no tso peb mus saib seb zoo li cas no ces mus saib na ntuj, tuag tib tug plaub dub nciab nrov liab plais ho qhov muag mas tus paj pob ho, tib tug kaum hlev nyas, plaub tug kaum los yuaj ces dom daws xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Paj Ntxawg txawm tias, Ntawd ne tus nag hmo caum caum nej raws raws nej na, yog xav yuav nim no tawv coj mus ua tshuaj ces txawm mus hlais ntawd. Tawv nyob ntawm koj ne coj mus hlais tsuag tsuag coj mus ua tshuaj los pom. Txawm hais li ntawd kiag rau yawg Ntxoov Kaim peb ces yawg Ntxoov Kaim mas yog ib tug neeg laus lawm ces yawg Ntxoov Kaim paub ces yawg Ntxoov Kaim txawm mus muab hlais tsuag tsuag tau ib daim tawv ntshe dav fo li ob xib ntag no. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais tias, Yuav li no xwb, ho ua tshuaj ces yuav li no xwb. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm muab nqa coj los qha lawm lauj. Ces hmo ntawd kaj ntug lawm ces peb mam li los txog nram zos no mam los hais cov kwv cov tij cov niam cov txiv, ces peb mam li tuaj muab uas npawg Pov lauj. Hmo ntawd raug dab phim nyuj vais muab tom lawm ces peb mam li tuaj muab npawg Pov ces mam li tuaj txog puag pem roob no ces mas hnub ntawd peb tuaj mas peb tuaj coob lawm na, hais niam hais txiv hais zej hais zos tuaj mus lawm ntag. Ces peb tuaj txog pem roob no ces coj aub thiab kwv phom zoo zoo tuaj tib si lawm no na. Ces txawm tuaj muab tau npawg Pov lub cev ces tuaj txog ntawm qhov nag hmo uas peb los npawg Pov yuav mus plob sab ntawd lauj. Ces peb mam li nrhiav mas xam na, peb txav zog ob ruam nram ntej xwb, ntsia ua cas npawg Pov lub cev khuam puag saum nkhib ntoo, ho hnyuv plab hnyuv ces tho tag khoob loj khoob lus vus ho khoob lus lawm xwb lauj. Ces peb mam li qw qw ces mam li muab tau npawg Pov lub cev saud los mus ces mam li muab saib ces dab phim nyuj vais twb muab noj plab noj hnyuv, noj siab noj ntsws tag li lawm lauj, ces tib lub niag plab khoob lug cia lawm xwb. Ces mam li muab npawg Pov ntawd coj los mus ua dab ua qhua, coj los ua dab ua qhua rau puag nram zos no tas ces peb kuj los sib tham sib tham ces peb cov uas tsis tuag ntawd kuj tau ntxiv thiab pab ib leeg me ntsis rau npawg Pov lub ntees tuag ntawd, thiab ntxiv me ntsis rau npawg Pov niam thiab txiv, vim peb yog cov muaj hmoo ces peb ho tsis raug li cas. Mas nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tos thaum ntawd ua rau npawg Pov mob plab heev los npawg Pov mas nim no npawg Pov ho tsis los npuab ze yawg Ntxoov Kaim, ho npawg Ntaj thiab kuv ces wb ntshai tas zog ces wb ncaj nraim los mus puab kiag yawg Ntxoov Kaim ces wb tuav rawv yawg Ntxoov Kaim ib sab npab ntawd na mas tus dab phim nyuj vais ntawd mas ntshai ntshai yawg Ntxoov Kaim thiab no. Yawg Ntxoov Kaim no yog ib tug neeg muaj meej mom muaj hwj chim, muaj hwm cheej heev, txawm tsis txawj dab khwv koob dab tsi los dab phim nyuj vais yeej ntshai yawg Ntxoov Kaim no na, rau qhov hais tias yawg Ntxoov Kaim mus ua teb rau sab nraum lub hav nraud mas mus ua tau ntau xyoo tas zog lawm no lawm, yeej tsis muaj dab muaj tsov yuav los hem los tom yawg Ntxoov Kaim li. Tiam sis yawg Ntxoov Kaim mas yeej yog ib tug neeg uas xyuam xim tshaj plaws li thiab no na. Ces dhau qhov no yawg Ntxoov Kaim tsis tau luag lauj, ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais cov kwv cov tij ces tus ntiav los yawg Ntxoov Kaim ntiav, tus thov los yawg Ntxoov Kaim thov, ces tuaj muab yawg Ntxoov Kaim lub niag txhab pob kws nraum no sib pab ev tas los mus rau nram zos lawm lauj. Ces yawg Ntxoov Kaim lawv txawm tseg ncua lub niag roob sab nraud, ces yawg Ntxoov Kaim txawm cia kam mus ua teb nyob rau sab nraud li lawm no na. Ces dhau qhov no ces yawg Ntxoov Kaim txawm los nyob rau nram zos, ces yawg Ntxoov Kaim txawm tuaj mus nrog yawg Paj Ntxawg lawv ua yeeb rau ntawm lub niag tsua sab nraum no es puab ntsia ntsoov rau nram zos no lawm xwb no lauj. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm cia li tsis kam mus ua teb nyob rau sab nraud, ces yawg Ntxoov Kaim tej qub liaj qub teb sab nraud ces txawm cia li muab tso tseg tag li lawm xwb no na. Ces yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, rau tsoom saib los yog tsoom mloog sawv daws kuv txoj me dab neeg mus ntaus nas dab phim nyuj vais tom ntawm no, ces kuv yuav muab tham tham los mus tso tseg txij li no xwb. Es peb mam li sib ntsib los yog sib coj qab taug lw mus mloog thiab mus saib dua daim tshiab uas yuav los tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo.